madrugada con Dios. Cuando tú guardas silencio se hace un ruido en el cielo. Dice que Jesús recibió 42 latigazos, aleluya. Dice la palabra del Señor que Él fue azotado sin piedad, aleluya, recibiendo todo tipo de maltrato y de vituperio ahí en la cruz del Calvario. Bendito y alabado sea el nombre del Señor. Pero dice que enmudeció, no abrió su boca. Bendito y alabado sea el nombre del Señor. Pero ese silencio que tuvo nuestro Señor Jesucristo en la cruz del Calvario trajo consigo, aleluya, algo fuerte. Bendito y alabado sea el nombre del Señor. Porque aquellos que lo estaban azotando, lo estaban vituperando, aleluya, como muchas veces hacen las personas que se levantan en contra de los hijos de Dios, aleluya, pensaban que iban a acabar con su existencia, pero no fue así. Dice que lo crucificaron, lo mataron, pero al tercer día resucitó y la tumba está vacía. Bendito y alabado sea el nombre del Señor. Todo lo que Él padeció trajo consigo la resurrección. A veces cuando estamos pasando por procesos, por vituperio, pasando por un sinnúmero de situaciones, pensamos que todo se ha terminado y no es así, porque el Señor ahí es que está con nosotros como poderoso gigante. Ahí es que el Señor está para darnos la victoria, aleluya. Cuando guardamos silencio, dice la palabra del Señor, que el Señor es que pelea nuestra causa. Por eso le puse al tema del programa que cuando hacemos silencio se hace un ruido en el cielo. Kamansoa. Es difícil guardar silencio, Kamanda, la mansoquende, le mensoa, cuando hay dificultades y cuando usted sabe que usted tiene la razón. Pero cuando hacemos silencio, el ruido lo hace el cielo. Bendito y alabado sea el nombre del Señor. Aleluya. El Señor no abrió su boca, no se defendió contra esos agresores, pero Él tuvo la victoria. El Señor tuvo la victoria con la resurrección. Y así mismo nosotros somos más que vencedores, somos más que victoriosos. Recibimos victoria cuando nos mantenemos confiando en nuestro Señor.